Fua uggwar e corom zaga yíanor mazé abar firon, abar eçe bazon, eçe kessú ekkán goron yían honó hísabe dorhar nái. Hom ekka gorí hoóde endilla, ottú fara garáiyor endilla nizon, haçe fán endilla obosta goríyor endilla ki nizon, yían hoóde mustahab. Mazé aiyóre abar dhoóñr óiyore, yáni dhoóñr óiyore abar íbatte honó sunnot gorá foribó né kissú abar notun gorí? الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, zibá niki fua sunnot goijjá hísabe maar feçottú óiye ze, íbare ki abar sunnot gorá foribó náki noforibó? Yíanor hókum ki? Zibáre añárar hotár mazé foigambori sunnot bóli bazukiye hoó. Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, ahéle ókkolor ettefak de ki, ze manúic niki hótna obostár mazé ze fua uwá ói zaicce, hótna goijjá, íbar sombonde hótna goronor wajib zekkán niki asé, yían sákot ói zagói. Zitará niki hótna goronnan wajib hoó, ítarar nozdik zekkán hótna goronnan wajib asé, yían ar notáke. Íbare abar síra goríyore hótna goronnan dorhar noó. Kintu e hotár mazé abar bec kom óiye, ki yar foriyó ki hótna goronnan ki mustahab náki noó? Eçe dui koul asé. Ek koul óilde ki, hótna goronnan obostár mazé yían hoóde hoctó, tóile Allah taalaye uggwáre hoctó yíanottú basai félaiyé, tóile hotálla yíanor ar goronor dorhar nái. Yían mustahab foijjonto noó ar. Abar hótna goronnan, hótna óiyore zodi aiccé de óile, hótna gorór obostár mazé ar yían goronnan dorhar noó. Yían Cáfi sábor mozahab. Tóile tañí formadde ki, zeggwá niki Háciyatul Jumal asé, yóggwar mazé hoóde ze honó fua hótna gorá obostár mazé ói aiccé de óile, íballa ar hótna nái. No wajib hísabe hótna gorá foribó, no mustahab hísabe íbare hótna gorá foribó. Yían Imam Malek sábor mozahab. Ar Háciyaye Adawi zeggwá niki asé, uggwar mazé aiccé de, badu cúru ókkole hoiyé de, hoóde eçe torji fade koul óilde yían. Ani e fua uggwáre ar eçe kensi, endilla kur, belet, e dóronor honó jinis eçe fua uggwár e corom zaga yíanor mazé abar firon, abar eçe bazon, eçe kessú ekkán goron yían honó hísabe dorhar nái. Ar bazukiye hoódde ki, hoóde hompokké zekkán niki hókum asé, hókum yían ói zaibói óilla, eçe ze kura asé, ze dár ola jinis asé, ziyán loi haça za, e cúnar sor matáinna, tóile yíanor mazé hom az hom ekka gorí hoóde endilla, ottú fara garáiyor endilla nizon, haçe fán endilla obosta goríyor endilla ki nizon, yían hoóde mustahab. Tóile tará yíanor uore dolil de de hoóde zeén niki ze maincóttu niki matár mazé sul notáke de óile hójor mazé hompokké yóggwar matár uottú hoóde kurore íbar matár uottú endilla husíyore niya za. Ei hísabe saito gile hoóde eçe yó endilla goillé ói zaibói. Kintu hokkán uza loiyore eçe goronor honó dorhar nái. Aksor ahlem ókkolor endilla ki rajeh koul óilde ki foilagan. Mani íba zettór mazé hótna óar obostár mazé Allar mazé íbare eçe duniyar mazé fatáiye, ar íballa síra goríyore abar hótna goron, otóba eçe kur kensi endilla bazon, eçe ottú endilla solai nizon, yíanor honó dorhar nái. Yíanor hokkán endilla ahlem ókkole wajib boyan goijjé, yían boyan goronor dorhar nái. Tóile mut hotá óilde íbare abar hótna goronor honó zorurot nái. Wajib hísabe hótna gora noforibó, mustahab hísabe hótna gora noforibó. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wázi bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Niyomor beci asé, 13 wáñgiya goinné mute en or. Ar ki hoddún dila hor. Toi ei jinissan ekkini gorí ki añára 13 wán foros gorí diyan sóiyi naki? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, añárar zagar mazé kemot endilla Bangladec, Borma, zaga inor mazé nomásor bútore baáre 13 wán foros. Ar bazi kiyé hoódde ki, yáttu aró bec asé, muúntu 13 kalla óibo. Te hotá honnán sóiyi, ki foroz ki aró bec asé náki nái? Aññí añár sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, nomazor baire ze hodún niki foroz ókkol asé, nomaz sóiyi óibolla gorí, ziín sára nomaz sóiyi no, tóile ek nombor mazé óilde wokto gola. Ulama ókkolor bekkúnor ekmot mozin, wokto golibar age nomaz sóiyi no. Kiyólla Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde Sura Nisa 103 nombor ayator mazé, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Nomaz hoóde yián imandaror uore Allah subhanahu wa taala dóijja dóri endilla thaim loiyóre foroz gorí diyé. Yián óilde ek nombor. Dui nombor mazé óilde ki tuáñr sotor gura foribó. Ze honó ki sotor zodi no goríyore nomaz foredde óile uggwá nomaz sóiyi no óibo. Kiyólla Sura Arafor 31 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Tóile ze honó ki íba nizoré nize gorí fare de sotor, óddur tái baade yó íba sotor no dhákiyore nomaz zodi foredde óile uggwá nomaz sóiyi óito no. Yar fore zaiyóre tin nombor mazé óilde ki, íbattú faki hásel táa foribó. Tóile uggwá nize yó fak táa foribó. Noile ziín niki hadose akbor edde hadose asgor asé ínottú. Kiyólla hadis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, لا يقبل الله, Allah subhanahu wa taala ó maincór nomazoré endilla kobul goittó no, zibá niki muhdes, zibáttu niki, لا يقبل الله صلاة من أحدث حتى يتوضأ. Zibáttu niki endilla hades lahak óiye, tóile yó uggwá zotún foijjonto uzu no goré, otún foijjonto yó uggwár nomaz Allah taala kobul goittó no. Tóile eçé cóñço hados ze uggwá niki asé, yó uggwáttu yó fak ówa foribó uzu goríyore, ar boro hados zodi ódde óile, íba zodi junubi óiye de óile, nizor bibi loiyóre ham bistori óiye de óile, tóile óntu íbattú nizoré nize fak gorá foribó. Yar fore zaiyóre yó uggwáttu fúañti fúañti nizor gaar mazé endilla honó nejas boijjé de, eno no táa foribó. Ó, síba zaniyóre nejas zodi endilla boijjé de óile nafaki, tóile ettór mazé yó uggwár nomaz sóiyi óito no. Yar fore íbar e nejasottú zeén ki endilla fak ówa asé yián hoor dhoikka óit fare. Íbar gaar mazé endilla nafaki bóra, íbar hooror mazé endilla ki nafaki bóra. Tóile inottú íbattú fak ówa foribó. Ar íba ze zagar mazé niki nomaz foredde asé, zaga yiánor mazé endilla ki nafakittú fak de en ówa foribó. Fañs nombor mazé óilde kebelamuki ówa foribó. Ze honó kiyé kebelamuki ónor uore foroz nomaz adai gorí aiccót, suzuk tái baade íba zodi kebelamuki no de óile tóile uggwár nomaz sóiyi óito no. Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé, فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Endilla hadis córif mazé, ثم استقبل القبلة فكبر. Kebela muúa óiyore íbattú tokbir hoó foribó. Só lombor mazé óilde íbattú niyot gorá foribó, ze októr e niyot íbattú faa za foribó. Kiyólla hadis córif mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Zodúkkun niki has kormo asé, bekkún niyot loiyóre, inor mazé sówab endilla Allah subhanahu wa taala dibo de, ze maincé zendilla niyot goré endilla. Tóile ei hísafe eçé hoilam de eçé sówan foijjonto corto faa giyé. Tóile eçé fúañti fúañti am ebadot sóiyi óibolla buli, fottí ebadotor mazé musolman ówa fore, íbattú akól táa fore, yó uggwá balek ówa fore. Tóile ettór mazé íbar ebadot yián ki óde, sóiyi óde. Tóile mut hotá nomaz sóiyi óibolla buli 12 corto ziín niki asé ín óilde musolman ówa foribó, íba akolmon ówa foribó, yar baade yó uggwá endilla ki balek óiye de, endilla ówa foribó, ziyánoré tomiz buli hoó. Yar baade yó uggwár endilla nafaki, yó uggwá yó tuli félaiye de, nafaki no táa de en ówa foribó. Íbattú endilla nejas, endilla ki no táa foribó, nizor gaat, nizor hoorot, nizor zagat, ziyót nomaz forer. Yar baade íbar sotor gura foribó, wokto gola foribó, kebela muúa ówa foribó, yar fore yó uggwáttu niyot gora foribó, ze októre niyot. Tóile ei hísafe eçé baire sówan baade aró tinnán endilla nomán foijjonto, am ebadot foijjonto, ze honó ebadotor mazé Islam, yar baade akól, yar baade tomiz, iín hámaha táa foribó. Ebar nomazor bútore ahalem ókkole 14 wán foijjonto foroz hoiyé de asé, ar añctho wán endilla wajib hoiyé de asé. Ar sunnot ókkol to beci asé, kouli asé, feili asé, hoó loiyóre asé, gorá loiyóre asé. Tóile nomazor ziín niki foroz ókkol asé, foroz óilde 14 wán. Ek nombor mazé óilde foroz nomazor mazé zibáye niki fare íbattú hamatiya foribó. Yar fore uggúattú tokbiratul ehram, Allahu Akbar hoó faza foribó. Tin nombor mazé suraye Fatiha fora foribó. Sair nombor mazé uggúattú ruku faza foribó. Fañs nombor mazé uggúattú rukúttu uçá foribó. Só nombor mazé íbattú rukúttu uçíyore, yián íbattú fakka goríyore, etedal zekkán niki hoó, nizor gar hissá zeén rukút zaibar age etminan accíl, etminan hálot íbattú uçí baade táa foribó. Sát nombor mazé óilde sojida faza foribó. Añctho nombor mazé óilde sojidattú abar uçá foribó. No nombor mazé óilde duní sojidar mazé buwá foribó. 10 nombor mazé óilde uggúattú hottú, zodúkkun niki rukun ókkol asé, bekkúnor mazé etminan táa foribó. 11 nombor mazé óilde cécor zeggúa niki tocahúd asé, e tocahúd uggúa foron, íballa, íba foron yiáno foroz. 12 nombor mazé óilde tocahúdolla buli uggúattú céc boiçók táa foribó, e tocahúdolla yó, endilla duní salamolla yó. 13 nombor mazé óilde íbattú duní mikká endilla ki salam firade en ówa foribó. Nofolor mazé óilde uggúa loi kafi ói zaiboi. Ar forozor mazé óilde duní salam uggúattú fira foribó. Ar bazu kissú ek salam loi firile yó óibo de en hoiyé de asé. 14 nombor mazé óilde zodúkkun niki rukun ókkol hoiyé de asé, e rukun ókkol iín íbattú tortib uwar ekkán baade ekkán endilla faza foribó. Óse ekkánor age ekkán zodi endilla gorí felaiyé de óile, ettór mazé yó uggúar nomaz ki ar zekkán niki endilla rukun asé, foroz asé, yián íbattú bongo goijjé de en ói zaiboi. Tóile eçé adilla ókkolor matahate zaiyóre, bazu kiyé 14 wán hoiyé de asé, bazu kiyé 12 wán hoiyé de asé, ar bazu kiyé 16 wán foijjonto hoiyé de eno asé. Tóile hotalla mozahab hísabe zaiyóre bazu bazu kiyé e nomazor bútore ziín niki endilla foroz asé, iínoré bazu kiyé 12 wán hoiyé de asé, bazu kiyé 14 wán hoiyé de asé, bazu kiyé 16 wán hoiyé de asé. Tóile añárar zeggúa niki endilla Hanafi mozahab hoiyé, añára hoi aiyí de asé, añárar decór mazé. Tóile eçé baire endilla só wán, bútore háñttan, bekkún 13 wán en hoó, kintu oinno oinno mozahabor eçé 12 wáno hoiyé de asé, 14 wáno hoiyé de asé, 16 wáno hoiyé de asé. Tóile zitará ziín hoiyé iín, taráttu endilla dolil asé. Nomazor endilla wajib óilde añctho wán. Tokbir ehram baade ar oinno oinno ziín niki zaibar cómot endilla tokbir hoó fore de asé, e nomazor bútore tokbir iín hoón. Yar fore imam edde ekela nomaz fore de íbaye sami Allahu liman hamida hoón. Yar fore Rabbana walakal hamdu uggúa hoón. Yar fore rukur mazé ekbar óileyo subhana rabbiyal azim en hoón. Yar fore sóidar mazé zaiyóre subhana rabbiyal ala hoón. Duní sóidar endilla ki mazé rabbigfirli hoón. Sát nomboror mazé zeggúa niki mazor endilla tocahúd asé, boiçók asé, boiçók uggúa boizon. Añctho nomboror mazé foila endilla boiçók táke de óile, tin rakáitta nomazot otóba sair rakáitta nomazor mazé foila boiçókolla buli, foila tocahúdolla buli boizon. Tóile iín óilde wajib ókkol. Yar fore nomazor mazé endilla kouli sunnot, mani muke hoó, endilla sunnot 11 wán foijjonto asé. Yar fore zaiyóre ziín niki endilla feili sunnot asé, gorá fore endilla sunnot asé, endilla yó beci asé. Tóile sunnot zodi uggúattú torok ódde óile, tóile ettór mazé nomazor mazé honó holol no óibo. Zodi wajib torok ódde óile manúic uggúattú sóida diya foribó. Zodi foroz zodi endilla torok ódde óile, ettór mazé uggúattú nomazoré abar louthai diya foribó. Tóile uddúr loiyóre añár sailor sualor juwab azil acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.